Gasat iti Biag. Malamminakon, Lucille. Mapantan idiay uneg ti balay. Ditoyta pay laeng, Mayet. Isu ngarud nga immayak ditoy balayyo. Gapu ta kayatko nga adda kasarsaritak. Wen a, ngem saan a ditoy balkon. Nalammin. Kayatko pay a buyaen dagiti bituen iti tangatang. Ay, sika a talaga, Lucille. Night watcher ka a talaga. Mayet, talaga siguro nga awanen ti namnama nga agkitakami pay ken ni Greg. Ha? Kailiwkon ni Greg. Nalangto pay laeng iti lagipko ti kinaragsakmi. Dagiti kanito nga agkaduakami. Maasianak met kenka, Lucille. Kagurak ni Nanang, Mayet. Isu ti makagapu no apay a nagsina ti dalanmi ken ni Greg. Dimon guraen ti inam. Ken maysa, saan koma ngamin nga immadayo ni Greg nga uray kasdiay ti inaramid ti inam. Impangtana ni Greg, Mayet. Ken maysa, nagpakada ni Greg a mapan iti adayo tapno mangged. Ngem ti pakalidayak, naputed a namimpinsan ti komunikasionmi. Saan ngata a gapu ta nakalipaten? Nasakit a panunoten a kasta. Ngem nasaysayaaten no nalipatannak. Ngem ti adda ti saan a nasayaat a napasamak kenkuana. Apay a dagita ladawanyo ken ni Greg manen ti kitkitaem, Lucille? Gapu ta kailiwkon ni Greg, Nanang. Ania? Apay kadi, Nanang? Makaungetkayo manen gapu iti naibagak. Talaga a makaungetak. Talaga a dadaelen ti ulom gapu iti daydiay a Greg. Nabayagen a nagsinakayo. Ngem dimo pay la nalipatan. Saan a dadael ti ulok, Nanang. Nagayatak laeng iti napudno. Dakayo siguro ti dadael ti ulona gapu iti inaramidyo ken ni Greg. Ta sungbasungbatanak laengen ita, Lucille. Kaano kadi pay a nasursurom ti mangsungbat kaniak? Pasensiakayon, Nanang. Diak koma agsao iti kasta kadakayo. Ngem panagriknak ngamin, ket mabekbekkelak. Gapu ta ti kayatyo ket surotek amin nga ibagayo. Kasla inikkatyon ti karbengak nga agdesision para iti bagik. Ania? Pasensiakayon, Nanang. Sige, panawankayon. Ta amangan no agsubangtayo manen. Ha! Natangsiten ti anakmo, Rudy. Nay, apay kadi, baket? Ha! Dinellawko laeng idi nakitak a buybuyaenna dagiti ladawanda ken ni Greg, ngem adu ketdin ti naibagana. Apay ngamin nga ultimo dayta ket pakibiangam? Marurodak ngarud. Ay, nanagsinada gapu kenka. Ket agingga ita, masaksakitan ti anakmo. Ita, naragsakka kadi? Ania? Ta uray kadi sika, ket dinak maawatan? Rudy, narigat ti adda a panagbiagtayo. Isu a kayatko a ti koma met adda mabalinna ti pakiasawaan ti kakaisuna nga anakta. Awan a no daydiay a Greg. Sigurado a dayta la agsuksukay iti daga ti ilaklakay ken ibakbaketda a trabaho. Mangasawa iti baknang nga uray dina ay-ayaten? Bay-amon dayta ayat-ayat. Nagalasa talaga ti ugalim, Irinia. Isu a diak mapabasol dagiti kaarruba a mangibagbaga a natangsitka. Ngem awan met maipannakkelmo. Greg, kasasayan met a dayta sueldom. Aggatangka kadagiti baro a kawesmo. Ken intayo met agaliwak sa isagpaminsan. Saanen, Daniel. Kayatko ngamin a makaurnong a dagus. Sika talaga, Greg. Ammom metten ti makagapu. Kayatko ti agurnong. Tapno maipakitak iti ina ni Lucille a kabaelak a biagen ti anakna, nga uray marigrigatak laeng. Ala, wen, Greg. Ngem kitaem met bassit a, Dimo imutan ti bagim. Aggatangka met iti masapsapulmo, a. Wen kadi. Ala, innakon. Agawidakon. Ta ni, sika met ti sumublat nga ag-duty. Wen, Greg. Ay, unayen ti rigat ti biag ti maysa a security guard. Dika nagreklamo, Daniel. Ragragsakem ti trabaho. Ken pagyamanam ketdi, a. Gapu ta nagasattayo. Ta adu ti awanan iti trabaho ita. Sabagay, husto ka, Greg. Ala ngaruden, panawanka pay. Innak metten aginana idiay barracks tayo. Ala wen. Ket agan-annadka koma iti panagawidmo, gayyem. Mayat, mapukpukawanakon iti namnama. Panagkunak ket saanen nga agsubli pay kaniak ni Greg. Ha? Wen, isu a kunak a padasek ti makiayan-ayat iti sabali. Adda kenka dayta. No siak la a maysa, nasaysayaat no kasta. Tawenen ti napalabas ket agingga ita, saan pay a nagpakpakita kenka ni Greg. Wen ngarud, mayat. Ngem ammom, ni Greg latta ti ipitpitik toy pusok. Ha? Wen. Kasano ngarud dayta? Kunam nga agayatka iti sabali, ngem ni met Greg ti ipitpitik ti pusom. Isu ngarud nga agduaduaak. Tingitingem a naimbag ti riknam. Saanka nga agdardarasudos. Ta narigat a sumrekka iti maysa a relasion no saanka pay laeng a naka-move on iti napalabasmo. Apay, Lucille, awan metten ti mayam-ammom kadakami a kaayan-ayatmo? Gapu ta awan ti yam-ammok, nanang. Ania? Apay, agbakbaketka kadi lattan a balasang? Awan ti dakesna no kasta man bilang ti gasatko, nanang. Ania? Ammoyon ti makagapu. Ammoyo ti puon ken rugina. Isu nga awan ti kaayan-ayatko ita. Oho, adu la amin nga ammom, Lucille. Agpilika ketdin kadagiti agdatdaton kenka. Piliem ti baknang. Nanang, ulitek manen. Saan a kas karina ti kayatyo a mapasamak. Uray baknang no bilang ti pakiasawaak, no diak met ay-ayaten, awan ti serbina dayta. Gapu ta awan ti serbi ti kinabaknang no awan ti ragsak iti uneg ti pagtaengan. Apay kadi manen, Greg? Nakalidlidayka. Ammom metten ti napasamak iti relasionmi ken ni Lucille. Isu ti paglidlidayak unay. Unay met ngaminen ti kastoy. Nakarigrigat ti adda a panagbiag. Isu a dinak kayat ti inana a para kenkuana. Ay, nakullaapan met ti panunot ti inana. Kuarta la siguro ti napateg kenkuana. Wen ngarud. Apay ngamin a kastoy? Adda dagiti tattao nga aglaplapusanan iti kinabaknang. Ngem adda met dagiti padak a nakurapay. Ala, dimo ay-ayen ti bagim, Greg. Saan a parikut ti kinakurapay. Gapu ta masolusionan dayta. Isu ngarud nga inayabanka ditoy tapno manggen. Aray. Kitaem ketdi no addan umdas nga urnongmo. Ta pumasiarka idiay lugaryo. Ket inka pasiaren ni Lucille. Saan pay nga ita. Awan pay urnongko. Saganaak ti amin. Tapno inton agkitakami manen, nakasaganaakon a mangikallaysa kenkuana. Ta no ita, amangan no katawaannak laeng ti inana. Ngem amangan no maladawen ti amin, pare. Dayta ti karkararagko. Sapay la koma ta saan a mapasamak. Tatang, kasla saanak gayam a nakasagana a paikallaysa ken ni Chad. Ay, kaadalem a naimbag ti riknam. Ta inton agasawakayon, saanen a mabalin a maibabawi. Ay-ayatem kadi ni Chad? Wen, Tatang. Ngem adda latta parte ti biagko a birokek ni Greg. Ay, anakko, panagkunak, panawenen tapno lipatemon ti napalabas. Nabayag metten a panawen ti limmabas, ngem dikay pay nagkitkita ken ni Greg. Wen ngarud, Tatang. Sabagay, mayaw-awan siguro daytoy a riknak. Ken maysa, awanto met siguro ti agbalin a parikut inton agasawakamin ken ni Chad. Gapu ta nasingpet met. Wen, ngem bayat a nasapa pay, adalem a naimbag ti riknam. Wen, Tatang. Nangngegko ti saritayo a dua. Ay na, Lucille, dikan agpangadua ken ni Chad. Baknang daydiay. Sabali manen ti bagbagam, Irinia. Ket hustoak met, baknang ni Chad. Isu a no agasawadan ken ni Lucille, agbalintayo metten a baknang. Aha, ambisiosaka. Mangibabainka. Ala, husto, Nanang. Awanen ti adu pay a sao. Diak kayat a denggen dagiti ibagayo. Umadanin ti panagkallaysami ken ni Chad, Mayet. Kasta kadi? Ay na, magagaranak a makakita kenka a nakagown. Ay, awan siguron, Mayet. Ti ania? Awan siguron ti gundawaymi ken ni Greg nga agkita pay. Ay na, pangaasim, Lucille. Lipatemon ni Greg. Agsipud ta agkasarkayon ken ni Chad. Saan met la a nasayaat a pampanunotem ni Greg. Idinto ta makiasawakan. Wen, Mayet. Agyamanak. Agisemka met a. Saan a nasayaat nga agliday ti bride. Sika talaga. Ket sika, kaano met nga yam-ammom kaniak ti boyfriend mo? Inton aldaw ti kallaysayo, awagak ti kaayan-ayatko, ta agdawat iti boss-na iti bakasionna. Tapno makadar-ay. Ala wen, namnamaek dayta, a. Wen. Ay, wen gayam. Itata pay a nakatugaw ditoy. Ania kadi ti orderenta? Ah? Wen ngarud. Ala, ayabam man nga agpayso ti waitress, ta iyagnan ti menu. Agordertan tapno isaganadan, kabayatan ti panagur-urayta ken ni Chad. Greg, immawag ni Mayet. Kumustada kano met idiay ngay? Nasayaatda kano met, pare. Ngem, sapay koma, ta dika makmaklaat iti ibagak. Ne, apay? Pare, inton bigat gayamen ti kasar ni Lucille. Ania? Wen, pare. Ngem pangaasim a, kalmaka koma laeng. Apay a dina nasasao a dagus? Diak met ammo, Greg. Ket ania ti planom ita? Pangaasim, kuyogennak, Daniel. Agpakaadata idi boss. Kuyogennak a mapan idiay lugarmi. Ta pengkekna talaga nga agkasaren ni Lucille. Addatan ditoy simbaan. Ket mangngegen ti nakasamsam-it a tukar. Wen ngarud, Greg. Madaman ti panagmartiada. Awanen. Naladawan ti amin. Talaga nga agkasaren ni Lucille. Isu ti nakasuot iti wedding gown nga agturong iti altar. Wen, Greg. Ket ania, pumanawta kadin ditoy? Wen, amangan no makitanak ni Lucille. Timmallaw ditoy, anta. Sapay koma ta dinak nakita. Pumanawta ngaruden ditoy. Wen, mapanta iti resepsion. Kablaawak ida nga agasawa. Umaykan. Kayatko nga agpakita ken ni Lucille. Kayatko a makasarita iti maudi a gundaway. Ngem saan a ditoy. Gapu ta diak kayat a mangparnuay iti parikut. Agtibtibbayoak. Apay a kasla nakitak ni Greg idiay simbaan itay agsapa? Love, adu dagiti bisitata. Love, mangmangngegnak kadi? Ah? Ay, pasensiakan, love. Kastoy gayam ti rikna ti agkasar. Pudno diay ibagbaga dagiti nagkasaran a kasla maitaytayab ti panunotmo no aldaw a mismo ti kasarmo gapu iti ragsak. Sika talaga, love. Ha? Ni Greg ti sumungad. Talaga a diak agbiddut. Naragsak a panagkallaysayo, Lucille. Chad. Greg! Lucille, Naragsakak. Gapu ta nabirukan ti katakunaynaymo iti biag. Sapay la koma ta agnanayon ti kinaragsakyo. Chad, kablaawanka. Nagasatka. Gapu ta ni Lucille ti naituding a para kenka. Agyamanak, bro. Lucille, ulitek ti mangkablaaw kenka. Sapay la koma ta agnanayon ti kinaragsakyo. Agyamanak unay, Greg. Sapay koma ta naragsakka met iti biagmo. Apay ngamin a dika nagpakpakita, Greg? Naladawen ti amin para kadata. Isu nga awatek laengen ti nagbanaganta. Love, asino diay nangkablaaw kadata? Diay gayyemko, love. Ah, kasta? Wen, love. Pasensiaka koman no agilimedak kenka, Chad. Gapu ta diak kayat a madadael ti aldawmo ita a panagkallaysata. Talaga nga ammona, a. Nagasatak kano ta sika ti inasawak, love. Siempre, gayyemko daydiay. Isu nga ammona met a ti ibagana. Sabagay met ketdi, a. Ala, inta man ketdi makialamano kadagiti bisitata. Inta agyaman kadakuada iti idadar-ayda. Anian ti planom, Greg? Nasakit ti riknak, Daniel. Kunak no nakasagaanak a mangted iti wayawaya ken ni Lucille. Ngem makariknaak iti saem. Kastoy gayam ti rikna. No saan a para kenka ti ay-ayatem iti kasta unay. Greg, nagkallaysan da Lucille ken ti asawana. Awanen ti namnamam. Isu nga ikarigatam koma a lipaten. Tapno mangabaruananka metten. Kasta ti aramidek. Basolko, ta nalawdawak a nagparang. Gapu iti tarigagayko a pasayaaten ti biagko. Ngem pampanunotek nga awan met lat serbina no pabasolek ti bagik. Ta nalpasen ti amin. Wen, Greg, awan ti akinbasol iti napasamak. Namirisko dayta, Daniel. Saan a mabalin a pabasolek ti ina ni Lucille. Ken saan a mabalin a kuestionarak ti Namarsua. Gapu ta talaga siguro a kastoy ti gasatko iti ayat. Wen, pare. Ket sapay koma ta mabirokam ti pudpudno a para kenka. Tapno agragsakka met, a? Diak ammo. Ngem panagkunak, diakon agayat pay. Ni laeng Lucille ti inayatko. Lucille, anakko, agingga kadi ita ket nasakit pay laeng ti nakemmo kaniak? Nanang. Sungbatannak koma, anakko. Ket ibagam ti pudno a riknam. Saan, Nanang. No idi ket nasakit ti nakemko kadakayo, saan itan. In-inut a napunas dayta. Ken maysa, napalabas daydiayen. Isu a rumbeng laeng a lipatentayon. Agyamanak, anakko. Ngem sapay koma ta mapakawannak. Gapu ta ti laeng kayatko ti natungpal. Nagbalinak a managimbubukod. Kas iti nakunak, Nanang, lipatenyon daydiay. Paset laengen ti napalabas ti amin. Ken maysa, naragsakkamin ken ni Chad iti biagmi. Dakamin ti agasawa. Ngem ni Greg, napakawannak ngata metten. Kasano no kaguranak pay laeng? Nasingpet ni Greg, Nanang. Isu a masiguradok a napakawannakayon. Nasayaat met ta makitak ket naragsakkan iti biagmo, Greg. Wen, Daniel, kasta talaga. Uray nasakit ti nagdaldalanam iti biag, sipupuso a mangpakawanka kadagiti tattao a nangpasakit kenka. Tapno adda met talinaed ti panunotmo. Husto ka, pare. Kasta met a wayawayaam ti pusom iti ayat a saan a naituding para kenka. Tapno agbalinka a naragsak. Nasayaat met ta kasta ti kapanunotam, pare. Ket dayawenka unay iti kinaimbagmo. Ay-ayatek ni Lucille, Daniel. Ngem agpatingga laengen iti dayta. Gapu ta addan agtagiko iti puso ken ayatna. No siak met, saanakon nga agayat pay. Naragsakakon iti biagko ita. Suportarak laengen dagiti kakaanakak. Ta isudan ti nagbalin a putotko. No napudno ti panagayatmo, ipaaymo ti wayawaya iti ay-ayatem a saan a naituding para kenka. Tapno mabirokam ti talna iti biag ken pudpudno a ragsak a para kenka. Gagayyem, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.